Ub, hnub no tus tub thiab tus nyab no sib nrauj lawm. Tus tub no hais tsis yuav lawm ces sib nrauj, sib faib cuab tam thiab lawm. Rau niam cov txiv sawv daws saib, nyias hais nyias me tub me nyuam txhob ua li tus tub thiab tus nyab no. Sib nrauj, sib faib cuab tam lawm tus tub tus no ntag. Tsis tsheej haj tsheej chim ces ua lub neej yuav piam tas, ntsaig cuab tam tus nyab tus no. Ob tug lub vaj lub tsev ces lub no tej nplej tej npaum li no. Tus thaum kawg me tub me nyuam los ntshe tsis tau ua, muaj txiv los tsis muaj niam, muaj niam los tsis muaj txiv li lawm. Rau nej sawv daws saib paub tias txhob mus xyaum li no. Ua neej nyob mas yuav tsum sib sib hlub os. Ntsaig cuab tam los ntsaig khoom ntsaig ub ntsaig no zoo li no yuav ua cas ua neeg. Sib nrauj lawm, hnub no peb tuaj tham tus tub tus no ntag. Tus tub tus no tus nyab yog tus no. Txaus kawg mas lwm hnub mam tuaj thauj dua. Nim no tsheb twb thauj tsis taus ne, lawv tsheb thauj tsis taus ne. Hnub puas peb twb tuaj tod, tuaj hais peb tias pab thauj li nplej tuaj los peb mam thauj tuaj yeej tau. Txog peb caug ces peb twb tuaj ua si tom nej, peb niaj hnub tuaj. Nyuj ces mam tuaj thauj thaum twg los tau, nyob pem tshav xwb ces. Tus tub nyob rau ntawm zos Pas Mos no na, sib nrauj thiab. Cov Hmoob Xyooj, yuav poj niam puag tom Poom Peeb, Xeev Hoj tod los. Hnub no ces muab cuab tam sib faib li thiab. Ib sij nrauj ib tug, ib sij nrauj ib tug ces xyov ob xyoos no tej tib neeg mas neeg tuaj nyob coob coob no saib. Txaj muag tsi lawm, thaim lwm hnub yus twb tsis ua li lawv ua mas. Yus nej twg xav sib nrauj ces saib no xwb las. Txhob pub yus lub neej tshuav tshem no xwb. Nraig cov khoom, thauj khoom thauj ub thauj no, ob tug tub ob tug nyab, yawm txiv tus do do hau no ntag na. Tus niam tais yog tus tom no, tus nyab yog tus no, tus tub tus vauv yog tus no ntag na. Tus me nyuam tus tub tus no twb loj loj no. Ntsaig yam twg ho zoo coj mus hnav los kuj hnav thiab, yam twg ho zoo tseg los ho tseg rau vauv thiab. Thaum tej nyab nyob mas saib tsis hlob, tej nyab lawm kiag sis sawv ntxov tsis muaj neeg ua noj, thaum ntawd tshaib plab tuaj nyuaj. Me nyuam quaj ntsuag qees mas paub. Nrog yawg nyob txhob mus yawg quaj quaj li os. Nrog yawg nyob mus nram ib yawg quaj quaj, yawg twb quaj quaj pov khawv tas nrad. Yawg hais hais tsis tau koj ib ces yawg cia li quaj xwb las. Koj ib tsis yuav yawg hais li, yawg hais tsis tau li. Lawv twb hais tias tom ntej ces pom pom hauv nas xwb, nim no ces txog yus ntag. Tom no ces txog yus ntag lauj, tom ntej mas yus pom hauv nas xwb os. Ub, niam txiv lawv sib nrauj qhov no, lawv faib cuab tam qhov no, tsam no ces txog yus ntag. Yuav tsum ua neeg zoo tiag os. Leej twg tsis ua neeg zoo ces lub neej yuav piam. Ob xyoo no mas tej tub tej ntxhais, tej ntxhais tej vauv mas ntse ntse nyias li lawm. Tsis zoo ob xyoos nram ntej tej niam tej txiv quab yuam tau os, nyias yuav nyias siab xwb os. Zoo thaum nws ua xwb, nws txawj ua, nws tsis txawj hais ne. Daim twm zoo ko ces cia rau Tooj nyob tuaj pw los mas. Koj muab nqa huv lawm es Tooj twb tsis tau pw ne. Cia Tooj pw, Tooj thiaj li paub tias cas poj niam khiav lawm, pam rau yus pw no as, koj muab nqa hu ces nws pw tshiav nruab ces ntshe. Muab tej pam twm zoo nqa tas lawm thiab ces haj yam pw nruab xwb na. Vaj tse nqha nrig ntag hos. Tsis yog dog dig, quaj los tsis yog tuag. Yog tuag lawm ces yus ho quaj quaj tias zaum no poj niam tuag tseg yus. Nws tsis hais nws tsis pauv siab, kuv twb hais tias kom lav ua ntaub ua ntawv rau ntawd es peb mam hais nyab, yog hnub twg nws tsis tsheej mam coj nws mus kho, nws tsis yeem li. Nws tsis hais ces zoo paub ua xwb tsis paub xav li. Qheb thau tas ces ntsaig muag, ntsaig mus nraum zoov, qab muag peb mus tsev thiab, peb muaj hauj lwm thiab, peb mus hauj lwm. Nyob nws mas, nyob nws no mas thauj tsheb puv tas os. Mas yus mas yuav daim tshiab. Nws laus nws twb paub hais li ntawd. Twb tias kom koj txhob ntaus ntaus no ne. Yus sib xav yus qhov xwb, tsam no yus xav seb zoo li cas. Poj niam lawm ces vaj tse nqha nrig ntag ho. Os, tsuas yog nws txawj thim xav nws ua neeg zoo, nws tuaj thov mam mus coj los mas. Nws twb tsis tau xav txog qhov zoo li. Nyab nqa phij xab lawm, tsam no tus tub ces quaj xwb. Tej zaum nws nyob nws thim xav nws ho ua neeg zoo as. Yus hais tsis tau lawv ne, lawv yuav lawv siab xwb ces. Koj xav tias koj yuav tau nyab no mas nplej puv no leej twg muaj tej pawg nplej no. Thaum neb nrog niam lawv nyob ne, nej sawv daws nyuam qhuav muaj ib pawg no xwb, no twb twb ob pawg ne. Yus tej nyab zoo npaum li cas yus tseem tsis yuav nyab hais, yus tseem ua dog dig. Tsam nyab lawm tas vaj tse nqa nrig ntawm ntawd, lwm xyoo saib koj puas khwv puas tau ib pawg nplej no noj lawm. Yuav tsum xav ho. Ua neeg no mas lawv hnov tias yuam kev yuav tsum thim xav, yuav tsum pauv siab tiag tiag. Yog yus tsis pauv siab ces nyuaj ntag lauj. Koj tsis yuav los koj yeej tsis teb ces yog koj yeem nrauj xwb na. Nws yeej tsis lav ib los tsis hais ib los tsis zoo tsis pauv tsis yeem li lauj. Ruam tas ho paub ua phem rau tej nyab mas. Tib neeg yog ruam no tsis paub ua phem os. Hlub mas hlub mas tab sis nws muab qhov ua tuag xwb ne. Peb no ces maum kuv hais ua tsis hais leej twg. Kuv ua rau nws no los kuv yuav xav tias kuv ua tsawg tub tsawg ntxhais. Lawv twb hais tias poj niam ces yog tus tias ncauj heev ces tes taw heev rau no ces kuj zoo thiab las mas, npaj qoob npaj loo dab tsi los tsis muaj tag li. Thaum dab tub tsis teb no los lawv txiv ho hais lo lus zoo hais tias kuv tus tub ces tsuas tawm li no xwb tias kuv Lawv niam txiv lawv lav loo tias kuv lav kiag kuv niag tub hnub no tod, kuv mam ua qhov zoo no li kuj zoo lawm. Mas niam txiv los kuj tsis hais ces kawg tias yuav los ntshe yuav nyuaj, cia nws nyias nyob nyias no ib ntus saib puas thim xav, yog thim xav lawm mam sib thov sib yuav. Dej dag, lawv hnub tias pom dej dag siab nqig, no yog tsis pom dej dag siab tsis nqig. Tas lawm koj, tas lawm, yog tsis tshuav tsi lawm koj. Tshuav 10 seev nplej ces hnub puav thiab thauj tus twg los mam tuaj sib tham ntawm tsiaj ces hnub puav tuaj cab los mam tuaj sib tham. Tias yog nyob tus ua li hnub hais mas yog mas tus niag phem phem los tsuas nws tsuas txawj ua noj ua haus. Nws twb tsis ntshaw leej twg, qoob loo los puv vaj puv tsev tas no ces laj nrhiav tau thiab os, tej nyab zoo li no. Vim yog niag tub no tsis txawj coj tsis txawj ua thiab los mas. Tes tsaig tas li no lawm koj, tas li no ces hnub puav ho rov qab tuaj no los mam tuaj. Ntawd mas xav zoo zoo na, xav zoo zoo tias ib sij huam ua no lawm thov cov niam cov txiv kuv lav pw nti lub txim txhaum, kuv tseem tsis zoo thiab muab kuv ua li no li no los kuv lees ris, thov hais zoo zoo, mas hais rau niam cov txiv mas rov qab ua ke los tsis ua cas, kuj tsis yuav tsis hais qab tuas li ub li no los. Tab sis mas yog tsis pom dej dag mas siab tsis nqig os, pom dej dag siab thiaj nqig. Ces li ntawd, seb nej cov yawg tuaj txog no los twb tsis tau coj nej mus tim tsev thiab. Peb chim puav tej tuaj no los tsev thiab. Li ntawd na. Muab nplej ntsaig ras pem lub tsheb no, thauj tas lawm ces kev txij kev nkawm ces cia ua no thiaj li paub lawm, sawv daws txhob xyaum lawm. Lub tsev lub no lawm. Lub tsev lub no tau. Lub tsev lub no. Ob tug lub neej ces sib tso. Lub neej lub no niam tais yog tus nyob ntawm qhov rooj no ntag. Ob tug sib tso, sib nrauj nyob rau lub zos Pav Mos na, Mws Khoj, Khoj Xeeb Nyab Npaus Lis na. Cov niam cov txiv cov txij cov nkawm txhob sib tso li no na. Sib tso no tsis zoo os. Ua tau vaj tau tsev li no lawm tseem sib nrauj muaj ob tug me nyuam xwb, ob tug tub. Yog cov Hmoob Xyooj na, nyob rau zos Pav Mos na. Sawv daws saib li no xwb na.